MCA municipality ya Kalai Mutethia Kibuko ntuku ya rua ari nekite karo na etithia ba bikibiki wondini yawe, na babanganitie mantu kathumba yaria ya kuita insurance cia bikibiki, kurure sacco cio bongwa, amwe na mantu kathumba yaria yangi yabatethia ya etithia ba bodaboda. Muthuri Muriuki aina nteto ii. Bareti amwe ni MCA wa municipality na Caleb Mutethia, atongeria mwanya mwanya ba ikundi bia bikibiki kuuma municipality ni bejite amwe nikenda kwithwa bakiariria mantu jegie ukaria. Uyu ni kuringana na MCA Caleb Mutethia. Kenda tumbi gucokania kanyua twonana ata tumba utethania, tumba ureta mbere gintu kia mbere, stability ya ngugi yetu ya bikibiki municipality. Nyuma au itwithiritwe ngugi yetu ya bikibiki ikiruja wayo mono, ni antu baria bakuuma inya ombe bakea bakambia uthara thimu na kuthithia mantu jaja jangi mathuku. Na narua tuuge it is important twinthe tukare nthi tuurie nata tukamba mbere. Kwa sababu ukiangalia watu ambao wamekaa kwa pikipiki, tumekaa kwa pikipiki miaka 10, miaka 15, miaka 5, na hakuna mahali tumefika. Bado tuko pale pale. Amwe na bubu, augite mworoto jwawe ni gutigiria ethia bikibiki bonthe bakwithwa bakigunika kiri mibango mwanya mwanya ya thirikari. Na narua tweja kenda twaraniria abo twonana ta tumba uthithia a one sacco e municipality. Na ti sacco iria ikethirwa ikaritue i Caleb MCA, i sacco iria ikethirwa ikaritue i muntu onthe o bodaboda, na mbecha cia thirikari iria ikuuma oome nontu gwicio irauma oome na cia county ciithirwa cio cia bodaboda, ethira gwicio tumenya ati mbecha iu ikaa channeled na igakinya muntu o bikibiki na imutethie. Na ti itethia muntu o bikibiki aki, itethia muntu o bikibiki na njewe na future yao. Tuchuri mbi ikwendeka kenda Hustler Fund ikiejanwa ikundi bia municipality, nontu ninkio ntongeretie, menya na atia gikethwa gi gikundi kia mbere kia gikethwa gitirimene na sheria iria ikwa line bo kenda bombi kwithwa bakiona grant iria Hustler Fund. Twiromba kinya president Ruto ae nau bari na akina Gachagua, ibathikire MCA wetu wa mbere, nontu no gutura bottom up, nontu no wambania na batwi bottom up. Mea bottom up muntu wa bikibiki. Ni wendi bwao nandi ni kwona inya MCA Caleb akubatetheria nikenda bomba kuundirwa mawatho mwanya mwanya jaja kabatetheria. Muntu agikwira untu na akujuriria, inya wongo nwithagirwa wina wirigiro, inya ethirwa igita ritakinya ria kugita uria akugita atia, nena kanya ga kwaria na everybody. Ibwega nontu bwa kwenda sector iji yetu, na tukakugwata njara, nontu nandi tukomba gukiria inya nja cietu. Caleb eja kwariria mantu ja hawkers baria be barabarene, hawkers baria baingi inya ti ba North Imenti, ti ba municipality, hawkers baumite Meru County yonthe beja aja nontu ni antu babaingi bari, na uria wigagua ngici itaara kwina nyama ti uma, aja nio kwina nyama iria nene Meru County na nio antu baingi. Kou Caleb eja bumu respect, na mbene jaria akeja kwaria bumenye ati kwaria kwonia be we wengwa ni antu ba, ni acura agutetera baria i bakurukire na kiama kiao kiari gia gutetera mbio acura. Mara mingi accident zetu ambao zinafanyika na tunaleta vita, inaletwa kwa sababu hatuna driving license na hatuna insurance. Na hizo vitu ndio ambao mara mingi huwa zinafanya, wakati bodaboda imegongana na gari, unakuta watu wanaita, tunaita watu wengine wakuje watutoe pale kwa scene. Na sasa saa hii sisi hatutaki kitu kama hiyo. Tunataka kama bahati mbaya accident ikifanyika, usimame pale, pikipiki yako ikuwe na insurance, wewe mwenyewe ukuwe na driving license, ukuwe na cover ya NHIF pale. No tegi mbeca ing'ana tukuretera NHIF atango. Ko tukeji kumba negotiate na NHIF na insurance iria twinacio, ngwitikia no service iria antu betu ba maybe bakugia accident, bahati mbaya, baria bajitue, sorry, uria bombi kwithwa be treated in a simple way, batirite thina inene cibitari na akabethwa baiki. Nkiripotera Uru TV, mbita Muthuri Muriuki.